Vnvm vchvng rìé, tv́nyaq gø gvray mòngkà radio poqì nø taq dvzaqshìlv́m rì nga nìe. Lv̀ngdø̀m angni shálv́m rì kèní dvbùshv̀ngkà dvshvng we bv̀nlì wál wa lòng hv́ncè shøn mvyǿe. Mati 24 tut 14 ciq. Lv̀ngdø̀m angni rvgaq puqnøn záyv̀ng pv́ngshì we taq mònggàng mvdv̀mø gvray mòngkà dvsha ngò we wál gø íe. Gvzà rvzaq we angni ang rvtø̀ í we ínìgø dvbùshv̀ngkà dvsha ngò we bv̀nlì yawál nø mvdø̀ng mvdaq wà lú ngò nø kàngpè angni svng kø̀m dvgø mò we angni íe wà lú ngò we bv̀nlì tiqpv̀n íe. Yawál dvbùshv̀ngkà gø 1000 nǿng màvl wa mvdò í gø Kristu rvcv́ngcè shvdaq daq svng dvshá dvki wàò we shvngōshì we shaq nò we vl nìgø téwa téwa dvzaqshì nø pvng yv́ng taq yv́ng svng dvbùshv̀ngkà nø dvshvng lú ngòe wae. Yalòng nø kàngpè Yesuí angò coqcv́nrì svng dvkv́m yà ngà we Mati 28 tut 18 ciq kèní 20 ciq, Mako 16 tut 15 ciq 16 ciq svng dvgø mò we íe. Wervtnø Kristu rvcv́ngcè gǿ vrà mí nø kàngpè dvbùshv̀ngkà dvshvng rà we íe. Vrá dvbùshv̀ngkà dvshvng we bv̀nlì wa mvtaq vsvng rì zìdvng vháng vlúnlv́m lumuqyé lukngán warì gø wá mv̀n lú ngà. Tiqkvtkvt nø dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt vsà ngí vtolv́m rvtnø, dvbùshv̀ngkà kaq svng vsà ngí vtolv́m rvtnø dvgá dø shvla we bv̀nlì rì vjú vl we bv̀nlì rì shvna ngò nø wàò we gø v̄le. Rvcv́ngcèrì ku kèní dvshà we dvrvtcèrì dvté dvtǿng we miqbaq meqjórì mòngkà zùngrì zìróngrì angpv̀npv̀n poqò wàò we v̄le. Iwe dvbùshv̀ngkà màshvngø nò màdvsha ngò kèní nø gvray nøt nø mø̀í werì bv̀nlì tiqmaq nø mònggàng wùnbongpong mvdòí gø NGO mvdòrì, World Concern mvdòrì, vrá 1000 nǿng màvl wa kv́m mvdòrìí gø yarì dvzaqshì nø wàò we v̄le. Yarìí nø vsvng rì ang dangdang vháng vlúnlv́m, lùnemuq zvnit vhánglv́m vháng mv̄nshì we wá ma nò kvt nø shvla longe, mòngzø̀l longe, mònggàn yalòng gø byo longe wa nø vsvng gvcvt kèní bv̀nlì wàò we v̄le. Yarì nø lv̀ngdø̀m yv́ngø nø ang jǿng gvray bv̀nlì gvray mòngkà dvshvngshú nø mvbø̀n mvbung nø mònggàng rvgaq paqzí zùng rì dø wawa vpov̄m we íe. Vnvm vchvng Katolik mvdòrìí nø zìróngrì mòngkà zùngrì poqò dvzaqshì nìgø dvbùshv̀ngkà mvdø̀ng bv̀nlì lòng nø wá mvlú nò we íe. Yarì nø vyvpshì we íe. Rvgaq lv̀ngdø̀m angni tuq ra weí tuq ráì we shálv́m nø vsvng rìí paqzí paqrvt lap kèní dvzaqshì we paqzí paqrvt shá lú ngò dang gø gvray mòngkà taq shø̀n yà ngà. Daniel 12 tut 4 ciq taq lv̀ngdø̀m tìci rvtø̀ høqshaq kà yarì svng nàí èmaò nø kàru yabok svng mvshv́lpvrá í tip èdiq mò vsvng mvmé nø kukaq yakaq vtíshì nø shánøt zitnøt gø luq mv̄nshì longe. Èv̄le mònggàng yachv̀ng taq AD 1400 nvng 1500 nvng dvgvp høqshaq jvk wa we mvbung yv̀ng màvl yv̀ng. Iwe vsvng dvcìrì taq vdè pv̀n lega vdè pv̀n kàru wa we má nò nø lv̄ngshì yà ngì. Yesu mvtuq vzv̀ng kàgvp angli bàn BC 2000 nvng dvgvp kèní nø vsvng dvcì dvgø̀ng rì nø lega kàru lv́ngpv̀ng lú ngà nø Egypt móng Roma móngdàn rvgaq taq nø rvmè tìwàng taq shvnvng rvgaq taq yo we papyrus lá nò pv̀n rì taq gø nìnà shàcè vkø̄ nò we taq gø lóngkø̀m rì shǿngkø̀m rì taq vrū mvzøng yà ngò nø lv̄ngshì yà ngì we mvshǿl mvyv̄ng rì dvmáy jóng kèní shá lúnshì we íe. BC 1446 nǿng dvgvp Moshií Israel vsvng rì kaq Egypt móng kèní vgù ngaq nà dvgvm svnà shìgùng yv́ng svng Moshi goò nø Gvrayí dvrá tiqcé dang gø lóngkø̀m taq vrū a yà ngà. Wemèpvng nø kàgvp angli bàn mvshǿl gø kàdvtut kà shǿn dvzá rò nø vrū dvzá rò yà ngà we íe. Yadø lèga paqzí rì gø Gvrayí zíò shá dvzá rò yv́ng kèní shá ma nò nø kàngpè Yesu tuq daqì dvgvp kèní nø shanshér mòngkà gø Hebru kà, Gris kà, pv̀n Latin kà rìí vrū yà ngà nø dèni nøngmaq cv̄nshì lú nì rø lú nì we íe. Yarì nø rvgaq chv̀ng vle mv̄nshì nø paqzí paqrvt kø̀m gøm lú ngì weí mònggàn angni vlelv́m dvgø mò we dvtuqa nà we íe. 1960 nǿng kèní nø computer jvk paqzí gø mònggàng taq bung yà ngì. Nv̀mlat AD 1800 nǿng dvgvp kèní nø tìshuí jvkrì katshì dø wàò nø dvdìò we, svmi dvgáò we, yadø ngí gø svmi poqò nø dvgashì we, tìcangpó rì wàò nø tì mvdv̀m kángò we, nv̀mbøngli nv̀mbøng chø̀mrì vlø nò nø wàò we paqzí rì angpv́npv̀n vsvng rì dvhø̀ taq vsvngí dvda mò wàò we vl lú ngì. Akvt nø jvk angpv̀npv̀n rø gø mvzǿnshì, shá gø mvtǿmshì wàò nø gvzá vsvng vl we zìdvng vháng vlúná mì we íe. Yalòng gø Gvray mòngkà taq shø̀ nò dø tiqdvchá rvgaq belv́m, rvgaq angni angyaq vlelv́m angni bàn taq svng dvgø mò we bv̀nlì rì í we kaq svng shá dvzv́r we íe. Wervtnø vle lv̀ngdø̀m angni shálv́m dvbùshv̀ngkà kèní shø̀ nò we wárì íe. Yarì svng gø nøngmaqí dvdvm nø nøt pán vshv̀nlv́m rvt dvshat we kà íe. Gvray mòngzø̀l lòng laq lú nì pà mvrá.